بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. محاضرتنا هي بعنوان serotonin and other related drugs، واللي من ضمنها هي الergot alkaloids. السيروتونين إذا نحكي عنه هو واحد من الأوتوكويد، واحد من النيورو ترانسميترز اللي هي ما لها علاقة بالأوتونوميك مع أنه موجودة طبعا هي بالCNS والبريفرال تيشو، لكن ما لها علاقة بالكولينرجيك أو أدرينرجيك ريسبترز، وإنما لها ريسبترز الخاص بها اللي هي السيروتونين أو 5 هيدروكسي تريبتامين receptors. الحقيقة there are more than 14 identified different subtypes of serotonin receptors، لكن اللي خلينا نقول لقوا عليها أدوية إلها clinical or physiopharmacological action هي لا تتعدى 3 أو 4 ريسبترات، سواء تشتغل عليها agonistic activity or antagonistic activity. طبعا الأوتوكويدز هي الهستامين، السيروتونين، البروستاجلاندينز and other vasoactive peptides. حكينا على الهستامين في المحاضرة السابقة والدراجز that related to histamine receptors. اليوم راح نحكي على السيروتونين والدراجز that are related to serotonin pharmacological activity. عندنا طبعا قلنا drugs that acting as agonistic or antagonistic on different subtypes of serotonergic receptors. عندنا ايضا الارجوت alkaloids، راح نذكرها التفاصيل خلال هذه المحاضرة، اللي هي heterogeneous group of drugs، يعني drugs ما لها علاقة بالاوتوكويدز، وإنما تنذكر هنا لأنه لها علاقة بمن بالسيروتونين receptor. طبعا الإرجوت alkaloids عندها partial agonistic activity على السيروتونين receptors أو 5-hydroxytryptamine receptors، وأيضا عندها agonistic activity on dopamine D2 receptors، هاي مهم هذا التأثير، وأيضا عندها partial agonistic activity على الألفا receptors. هذا فيجر يوضح لي تقسيم الدراجز اللي راح نتناولها إن شاء الله بهاي المحاضرة. هي drugs إما acting as agonist or partial agonist، نقسمها إلى قسمين اللي هي drugs acting on 5-hydroxytryptamine 1 receptors اللي هي 1D 1B، سهولة 5-hydroxytryptamine 1D/1B agonist. البروتوتايب مالته هو السوماتريبتان. طبعا عندنا different synthetic drugs that are completely related to somatryptan، راح نتناولها إن شاء الله بالتفصيل، مثل زولمتريبتان، ميزاتريبتان وغيرها من الأدوية. عندنا أيضا drugs acting on 5-hydroxytryptamine 4، أيضا تشتغل as a partial agonist، اللي هو عندنا drug واحد هو التيجا سيرود، هذا نستخدمه في treatment of constipation، مع إنه الاستخدام مالته more restricted due to its very potential and fatal toxic effects. هذا الدرجز لأن يسوي لي شنو؟ ممكن أن يسبب لي colitis severe constriction بالgut، فيسبب لنا أيضا التهابات بالجهاز الهضمي severe colitis. الانتاغونست تتقسم
إلى قسمين أيضا. الدراجز that acting on 5-hydroxytryptamine 2 antagonist هنا عندنا الكيتان سيرين اللي نستخدمه بالتريتمنت اوف hypertension، وعندنا ال 5-hydroxytryptamine 3 antagonist اللي هي جروب اوف دراجز. البروتوتايب مالته هو الأوندانسيترون، وهذه إلها تأثير من ال 5-hydroxytryptamine 3 antagonist، تفيدنا في علاج الكيموثيرابي induced vomiting والبوست operative vomiting، يعني anti emetic agents. بدي نحكي على السيروتونين. السيروتونين هو قلنا بيبتايد أمين produced from tryptophan مثل الهستامين، شو قلنا الهستامين. طبعا stored in the vesicles حال الهستامين بالانتيروكروماتين cell بالجي اي تي وبالنيورونز بالسي ان اس and enteric nervous system. بعد الريليز مال السيروتونين from H vesicles يصير بي ميتابوليزم حال الهستامين مثل ما حكينا على الهستامين by monoamino oxidases enzyme excess production in the body. هذا يحدث في حالات الكارسينويد syndrome اللي هي type of neoplasm that affect the GIT and bronchi أو pulmonary system اللي يحدث فيها excessive release of serotonin, which can be detected by measuring the major metabolite مالته اللي هو ال 5-hydroxy indole acetic acid. هذا يقيسوه باليورين دليل على حدوث حالة الكارسينويد syndrome. Serotonin plays a physiological role as a neurotransmitter مثل ما قلنا بال CNS أو بال GIT بالenteric nervous system, and may have a role as a local hormone that modulates gastrointestinal motility or activity. هذا figure يوضح لي البايوسينثيسيس والميتابوليزم للسيروتونين أو ال 5-hydroxytryptamine. طبعا يصير بي synthesized from tryptophan by the activity of tryptophan hydroxylase، يتحول إلى 5-hydroxytryptophan، بعدين هذا يتحول إلى 5-hydroxytryptamine by the activity of decarboxylase enzyme. طبعا هنا من يتكون عندي السيروتونين يصير بميتابوليزم بالperipheral tissue by the enzymes monoamino oxidases، يتحول إلى الend major metabolite اللي يسميها 5-hydroxy indole acetic acid اللي يتم الكشف عنه باليورين. نيجي على الريسبتورز. قلنا more than 14 subtypes of serotonin receptors، لكن اللي راح نحكي عليهم هم 4 اللي مكتشف لهم خلينا نقول drugs that modulate their activity وإلها clinical application. Other subtypes are under investigation. نبدي بال 5-HT1 5-hydroxytryptamine 1 أو serotonin 1 receptors. طبعا هي most abundant in the brain, mostly important in the brain, and mediate synaptic inhibition via increased potassium conductance. طبعا البريفرال موجودة أيضا بالبريفرال، هذا بالCNS. بالبريفرال 5-HT1 receptors mediate both excitatory and inhibitory effects in various smooth muscles, and also these receptors are coupled with G inhibitory coupled approach. ال 5-HT2 receptors موجودة وين بالبرين والبريفرال تشو أيضا. These receptors mediate synaptic excitation بالCNS and smooth muscle contraction، خصوصا بالGIT بالبرونكاي بالuterus and some vessels, and may induce relaxation in other vessels.
several mechanisms involved, including increasing the level of inositol triphosphate and decreasing the potassium conductance and decreasing cyclic adenosine monophosphate. These receptors probably mediate some of vasodilatation, diarrhea, and bronchoconstriction that occur as a symptom of carcinoid tumor. اللي حكينا عليه هاي السيمبتومز مالتين هاي excessive release of serotonin from its vesicles يسوي لي ممكن vasodilatation, bronchoconstriction, diarrhea. In the CNS 5-HT2C subtype of receptor mediate a reduction in the appetite. طبعا هذه لاحظوها، فقالوا هاي ممكن تفيدنا بالتريتمنت of obesity اللي هو اللوركا سيرين. تراقص راح نيجي نتحدث عليه. يشتغل على هذه الريسبتر، يشتغل partial agonist على ال 5-HT2 receptor that mediate reduction in appetite and use for treatment of obesity. السبتايب الثالث اللي هي 5-HT3 receptors found بال CNS especially in the chemoreceptor trigger zone in the vomiting center بالarea of postrema أو area postrema called area postrema. طبعا هاي مثل ما اسمها مثل ما تلاحظون بالمدلة مسؤولة على الvomiting and in the peripheral sensory and enteric nerve. These receptor mediation excitation via 5-HT gated cation channels. الانتاغونست هنا عندنا انتاغونست تشتغل عليها acting at these receptor are extremely useful anti-emetic اللي سميناها الاوندانسترون وجماعتها والدولاسترون والالوسترون وغيرها. الريسبتور الرابع هي ال 5-HT4 receptor هذه found بالجي اي تي and play important role in the intestinal motility. نجي على clinical uses. بالنسبة للسيروتونين حالة الهستامين has no clinical applications but other more selective agonists and antagonists to serotonin are useful clinical. نبدي بأول جروب اللي هي تشتغل على ال 5 hydroxytryptamine 1D/1B agonists. هاي أول جروب اللي هي جماعة التريبتانز يسمونها. البروتوتايب قلنا مالته هو السوماتريبتان، وأكو أذر synthetic drugs الألموتريبتان، إليتريبتان، فروفا، نارا، ريزا، زولميتريبتان، كل هذه يسمونها التريبتانز فاميلي. كلها طبعا هاي الأدوية similar to سوماتريبتان. الاختلاف الوحيد بينها وبين السوماتريبتان إنه السوماتريبتان available in parenteral and oral route of administration بينما البقية موجودة فقط oral. النقطة الأخرى اللي يختلفون بها عن السوماتريبتان بالduration of action. سوماتريبتان duration of action مالته 2 to 4 hours بينما الأدوية الأخرى تتراوح duration of action مالتها ما بين ساعتين إلى توصل إلى حد 27 ساعة. clinical use of this group of drugs triptans, they are first line treatment for acute migraine and cluster headache syndromes. المايجرين شقيقة وبالكلاستر هيديك أو ما يسمى بالصداع العنقودي هو نوع من أنواع المايجرين يسموه كلاستر هيديك. لاحظوا انه من خلال هذه الملاحظة انه التريبتانز من فادت جماعة المايجرين والكلاستر سيندرومز هيديك سيندرومز معناها اكو فد علاقة جدا وثيقة بين السيروتونين ويانا ويا these headaches. These drugs are active orally ما عدا السوماتريبتان قلنا is also بالإضافة للأورال موجود as an nasal and parenteral route of or dosage form. الجروب الآخر هي ال 5-hydroxytryptamine 2C agonists.
اللي هو اللوكاسيرين has recently been approved in treatment of obesity. هاي اللي قلنا الريسبتورز ال 5 hydroxytryptamine 2 C receptors قلنا إلها دور إنه تسوي لنا reduction بالappetite. So it activates receptor agonist يشتغل activate receptors in the CNS and appear to moderately reduce appetite. طبعا اكو ادوية قديمة الأولدر drugs، هذا new drugs اللوكاسيرين. الأولدر drugs هي الفينفلورامين والدكسفينفلورامين. طبعا act directly, these drugs act directly by increasing the release of neuronal serotonin or inhibiting the transporter of serotonin reuptake, SERT, serotonin reuptake transporter. So inhibition the transporter that induce reuptake of serotonin into the neurons. فمعناتها راح بالنهاية راح تزيد لي الليفل of serotonin of the synaptic serotonergic neuron أو post synaptic serotonergic neurons. So activating central 5-HT2 C receptors. طبعا these drugs withdrawn in the United States because of their potential toxic effect that produce damage to the cardiac valves. And dexphenfluramine was combined with phentermine. Phentermine أيضا older drug for treatment of obesity اللي هو amphetamine like anorexient. استخدموه بالويت loss products known as dexfen، جاية من dex والfen جاية من phentermine. أيضا because of their toxicity, their potential toxicity على cardiovascular toxicity, this combination products is also banned or prohibited in the United States. الجروب الثالث اللي هي 5 هيدروكسي تريبتامين 4 بعد بنحكي علينا على السيروتونيرجيك اجونست. 5 هيدروكسي تريبتامين 4 partial agonist اللي هو التيجاسيرود. هذا new drug act as an agonist in the colon. It was approved and briefly marketed for use in chronic constipation, the treatment of constipation. انه زي شنو ال 5-HT4 إلها دور بالنوين بالgastrointestinal tract و potential effect on intestinal motility، فيزيد الموتيليتي فيفيدنا في علاج شنو الconstipation. لكن شافوا أيضا عنده toxic cardiovascular effect and its use is now restricted. طبعا عندنا جروب آخر من الدراجز اللي تزيد السيروتونيرجيك activity، هي ماخذيها احنا نسميها selective serotonin reuptake inhibitors. تذكرون هاي الجروب of drugs مثل فلوكسيتين، دولوكسيتين، هذه أخذناها بالanti depressant drugs. هي number of important antidepressant drugs can act to increase the activity of the central serotonergic synapses by inhibiting السيروتونين reuptake transporters. هنا اكو عندنا حالة نسميها hyperthermic syndrome. hyperthermic syndrome هي حالة من حالات ايضا excessive release of serotonin. هنا induced this syndrome can be induced or precipitated by several types of drugs. طبعا هاي syndrome حالها حال تشبه سندروم ماخذيها سابقا احنا اخذناها بالمصل ريلاكسنت اذا تذكروا، سميناها المالجننت hyperthermia that induced by succinylcholine when given with volatile anesthetics مثل الفينفلورين والازوفلورين وغيرها. بتسوي لي hyperthermia ومصل rigidity وقلنا
نعالجها باستخدام الدانترين. هنا عندنا حالة مشابهة نسميها hyperthermic serotonin syndrome، اللي هي can be precipitated by drugs that acting as agonists or increasing the level of serotonin directly or indirectly، مثل selective serotonin reuptake inhibitor، الانتي second generation antidepressant، الماو inhibitors، اللينزوليد هذا antibiotic، الترامادول هذول الاوبيويد، فنتانيل، ميبريدين، ترامادول، الاوندانسترون والسوماتريبتان قلنا، وهذا الام دي ام اي اللي هو الميثيلامفيتامين، والال اس دي اللي هو اللايسيرجيك اسيد دايثيلامين، وغيرها من حتى الجنزين ممكن يسبب للسيروتونين سيندروم. الكلينيكال برزنتيشن اوف ذيس سيندروم يصير عندي ايضا هايبرثيرميا، هايبر ريفلكسيا، تريمور، هايبرتنشن، دياريا، اجيتيشن. هذه طبعا ممكن نعالجها باستخدام السيداتيف بنزودازيبين. ننطي ايضا نحتاج الى الفنتيليشن والانتوبيشن، وننطي ايضا كولينج، لازم نسوي كولينج لانه ايضا هايبرثيرميا. وايضا ممكن ننطي ال5 هيدروكسي تريبتامين 2 بلوكرز، مثل ايش؟ مثل السايكلوهيبتادين، هذا الانتي هيستامين اللي نعرفه اللي هو البرياكتين نسهله، او الكلوروبرومازين، كلوروبرومازين اللي هو اللارجكتين. ايضا عندنا نوعية اخرى من هاي السندروم مشابهة اللي نسميها النيوروليبتيك مالجنانت syndrome. This is precipitated by dopamine 2 blocking antipsychotic مثل الهالوبريدول. هاي ايضا نسوي لها هايبرثيرميا، acute severe parkinsonism. علاجها ننطي هنا الدايفينهايدرامين، الاليرمين، انتي هيستامين بايبرنترال، وايضا كولينج if the temperature is very high، وايضا ننطي sedative benzodiazepine. نجي على السيروتونين انتاغونست كلاسيفيكيشن والبروتوتايب. عندنا البروتوتايبس الكيتانسيرين، الفينوكسي بنزامين، والسايكلوهيبتادين effective 5-HT2 blockers. ايضا عندنا ال 5-HT3 blockers مثل الاوندانسترون، سترون خلينا نسميها جماعة السترون، اوندانسترون، جانسترون، دولاسترون، الوسترون. والجروب الثالث هي الارجوت alkaloids اللي هي قلنا تشتغل as a partial agonist. والpartial agonist معناته شنو؟ يشتغل antagonist بوجود الاجونست. طبعا الارجوت alkaloid مو بس تشتغل على السيروتونيرجيك receptors، ايضا تشتغل على other receptors اللي هي تشتغل على الدوبامين D2 receptors partial agonist، وايضا يشتغل على الالفا receptors. نيجي على الميكانيزم والإفكتس. الكيتانسيرين والسايكلوهيبتادين تشتغل as a competitive pharmacological 5 serotonergic 2 receptor antagonist. الفينوكسي بنزامين هذا نعرفه، الفينوكسي بنزامين اللي هو irreversible alpha blocker، أيضا هنا يشتغل as irreversible blocker at serotonergic 2 receptor. كيتانسيرين والسايكلوهيبتادين والفينوكسي بنزامين are poorly selective agents. ليش؟ يعني هي مو بس تشتغل على ال 5 hydroxytryptamine 2 receptor antagonist، وإنما أيضا act as alpha blocker مثل الكيتانسيرين والفينوكسي بنزامين. وأيضا يشتغل عندنا السايكلوهيبتادين قلنا على ال H1 receptor antihistamine. الاوندانسترون وجماعتها هذه selective 5-HT3 receptor blocker. Important antiemetic action in the area postrema, the chemoreceptor trigger zone بالمدلة, and also on peripheral sensory and enteric nerves. طبعا كل هاي الأدوية act at 5-HT3 receptor على الألوسترون. الألوسترون lack
these anti-emetic، ما عنده هاي الانتي-emetic effect. نيجي على الكلينيكال يوزز. كيتانسولين هذا نستخدمه قلنا انتي هايبرتنسيف دراج. الكيتانسولين والسايكلوبتادين والفينوكسي بنزامين may be of value إما separately، يعني كل واحد نعطي واحدة، أو in combination with treatment of carcinogenic tumor، اللي قلنا هو نوع من أنواع النيوبلازم that secrete excessive amount of serotonin and other peptides causing diarrhea, bronchoconstriction and flushing. الأوندانسترون and its derivatives are extremely useful in control of vomiting that induced women with cancer chemotherapeutic agents and post-operative vomiting. إن الألسترون ما عنده هذه الخاصية الأنتي vomiting، لكن نستخدمه وين؟ نستخدمه للتريتمنت of women with irritable bowel syndrome associated with diarrhea، يعني يفيدنا في علاج irritable bowel syndrome اللي فيها أعراض الدياريا. التوكسيسيتي adverse effects of كيتانسولين هي نفسها أعراض نفسها التوكسيك effects مع الألفا بلوكر والإتش 1 بلوكر، يعني ممكن يسوي لي هايبوتنشن. التوكسيسيتي اوف اوندانسترون وجماعتها يسوي لي diarrhea and vomiting and headache. الدولاسترون عنده specific adverse effect انه يسوي لي QT prolongation، QTc prolongation of the ECG, so should not be used in patients with heart diseases. الالوسترون هذا اللي بنستخدمه بالدياريا بالirritable bowel يسوي لي significant constipation in some patients, and this has been associated with fatal bowel complications تستدعي تداخل جراحي في بعض الأحيان للي يستخدموا بكثرة هذا الدرج. نيجي على الجروب الأخير في محاضرتنا هاي اللي هي الإرجوت alkaloids. These قلنا heterogeneous compounds of drugs اللي ما له علاقة بالسيروتونيرجيك drugs، لكن قلنا نذكرها هنا لأنها تأثر علينا على السيروتونيرجيك receptors. سبق وأن ذكرناها في محاضرة اليوترس drugs acting on the uterus. قلنا الإرجوت هي عبارة عن fungi that grown on wet or spoiled سميناه اللي هي الحنطة المعفنة، لأنه صار بها رطوبة ومعفنة، فكينا أنه صار فترة من الفترات قبل 100 سنة تقريبا أو أقل صارت حالة تسمم سميناها بالإرجوتيزم، أو يسموها epidemic condition of Saint Anthony's fire أو الإرجوتيزم. طبعا أكو أكثر من 20 naturally occurring members of this family، لكن only few of these 3 4 أو 5 أدوية من هذه الأدوية هي اللي used as therapeutic أو إلها clinical application and used clinical. Most ergot alkaloids are partial إذا partial agonistic at alpha adrenoreceptors and serotonin receptor، partial agonist على الألفا والسيروتونين، and some بعضها إذا potent agonist على الدوبامين receptors. هاي الclassification of ergot alkaloids according to their action on the tissue. نلاحظ انه اللي تشتغل على CNS والبيتيوتري عندنا مثل اللايسيرجيك اسيد دايثيلاميد والبروموكريبتين يشتغل على بناء الدوبامين ريسبتور والسيروتونين وين CNS والبيتيوتري. عندنا اللي يشتغل على اليوترس الارجونوفين والارجوتامين، ماخذيها انه تشتغل على اليوترس زي قلنا الكونتراكشن او the smooth muscle of the uterus، واللي تشتغل على البلاد فيزلز هو الارجوتامين. تأثيرها على البلاد فيزلز. الارجوت alkaloid can produce marked and prolonged alpha receptor mediated vasoconstriction. تشتغل هنا وين؟ على الالفا receptors تسوي لي vasoconstriction. الارجوتامين هو البروتوتايب
overdose مالته تسوي لي ischemia and gangrene خصوصا بالperipheral blood vessels بالlimbs and or bowel. Because they are partial agonists, these drugs may also block the alpha agonist effect of sympathomimotor, and ergotamine can cause epinephrine withdrawal effect. تأثير على اليوترس. الارجوت alkaloid produce powerful contraction in this tissue especially near term. طبعا تأثيرها كما يعدي فترة بالlate pregnancy يكون أقوى مما تأثيرها بالايرلي pregnancy أو بالنون pregnant women. هنا الارجونوفين هو البروتوتايب. in pregnancy اليوترine contractility is sufficient to cause abortion or miscarriage. طبعا هنا ما نستخدمه for induction of abortion مثل ما قلنا، وإنما نستخدمه فقط for control of the postpartum hemorrhage. لكن شو وقت ينطوا after delivery, even after the delivery of placenta، لأنه يسوي لي severe vasoconstriction، ممكن يضغط على البلاسنتا إذا بعد ما صار بها delivery يخنق الطفل ويموته، قلنا يسوي لي fetal distress، فلذلك نستخدمه بس البوستبارتم hemorrhage. البرين تأثير هذه الارجوت alkaloids يسوي لي hallucination may be prominent with naturally occurring ergosmiths مثل LSD lysergic acid diethylamide والsemi-synthetic prototypical hallucination agent مثل الميثيسرجايد. Although LSD is a potent 5-HT2 blocker in the peripheral tissue, لكن its action بالCNS are thought to be due to agonist action on dopamine receptor. بالpituitary, some ergot alkaloids are potent dopamine-like agonists. شلون؟ هاي تفيدني بالpituitary inhibit الprolactin secretion. bromocriptine الارجوت هذا ارجوت alkaloid ايضا، والبيرجولايد والكابرجولين. طبعا البيرجولايد يسوي withdrawn due to its toxic effect. اللي بقى هو البروموكريبتين والكابرجولين. Most potent semi-synthetic ergot derivative act as D2 agonist in the pituitary and the basal ganglia. طبعا الدوبامين is the physiological importance بالcontrol of prolactin release inhibit prolactin release، فلذلك ال D2 agonist مثل البروموكريبتين والبيرجولايد والكابرجولين نستخدمه للتريتمنت of hyperprolactinemia. clinical uses. أول شيء طبعا clinical uses بدنا نحكي على الارجوت alkaloids. بالمايجرين نستخدم الارجوتامين، كان طبعا فيرست لاين قبل حوالي 20 سنة، لكن هسه استبدل بمن بالتريبتانز لأنه أقل توكسيك إفكت من الارجوتامين. الارجوتامين يسوي لي سيفير vasoconstriction، ممكن يوصل للجانجرين بالperipheral limbs and gut. نستخدم الارجوتامين بالتريتمنت of acute attack and still used in combination with caffeine اللي هو المجريل اللي شايفه بالصيدليات. الميثيسرجايد هذا الديريفاتيف مال LSD، والدايهيدرو ارجونافين والارجونوفين نفسها اللي نستخدمها بالobstetric postpartum hemorrhage have been also used بالتريتمنت مال migraine as prophylaxis. نستخدمها prophylaxis يعني يمنع الاتاك او يقلل الاتاك of migraine. لكن الارجوتامين لا، نستخدمه في علاج الاتاك. اثناء الاتاك ننطي شنو؟ الارجوتامين. الارجوتامين موجود اورال طبعا 1 ملغرام و 2 ملغرام، الجرعة مالته 1 to 2 ملغرام، ممكن نعيدها ورا ساعتين بير اتاك على ان لا تتعدى 200 ملغرام بير ويك. قلنا استبدل هذا بمن بالتريبتان derivatives as preferable for treatment of migraine, preferable over ergots because of lower toxicity. بالobstetric bleeding قلنا الارجونوفين والدايهيدروارجونوفين حتى الارجوتامين are effective
agent for reduction of postpartum hemorrhage. هو هذا المين indication. إنه must not be given before delivery of the placenta. الاستخدام الآخر للإرجوت الكالويدز بالهايبر prolactinemia and Parkinsonism. Now, bromocriptine, pergolide, and cabergoline have been used to reduce prolactin secretion. ليش قلنا؟ لأنه الدوبامين هو physiological prolactin release inhibitor. Pergolide has been withdrawn from US markets مثل ما قلنا. Bromocriptine also appear to reduce the size of pituitary tumor of prolactin secreting cells. أيضا البروموكريبتين والكابرجولين used بالإضافة للهايبر برولكتينيميا أيضا used in treatment طبعا off label use بالأكروميجالي. تعرفون شنو off label use؟ يعني unapproved pharmacological indication or dose or pharmacological route of administration unapproved. كل أي شيء unapproved يسموه له off label use in acromegaly. أيضا these drugs used in treatment of Parkinson disease مثل ما أخذناها. نستخدم الإرجوت الكالويد مثل البروموكريبتين والكابرجولين في treatment of Parkinson disease, but other drugs are more preferable. نجي على toxic effects of ergot alkaloids. طبعا قلنا vascular effects يسوي severe vasoconstriction can reach to ischemia or gangrene. هنا most important antidote لها منو؟ النيتروبروسايد vasodilator. الجاستروintestinal ممكن يسوي لي gastrointestinal upset. الإرجوت alkaloids يسبب لي nausea, vomiting, diarrhea, which is very common adverse effect. أيضا بالuterine effects يسوي لي uterine contractility especially during pregnancy. لذلك contraindicated. حتى البريجننت اللي عندها مايجرين لازم ما تاخذ شنو؟ الإرجوت لأنه ممكن يسبب لها شنو؟ abortion. CNS effects قلنا تسوي لي hallucination خصوصا LSD. هذا طبعا LSD ما عنده استخدام clinical application، انه no clinical application، لكن يستخدموه as recreational agent يعني abuse for hallucination. Methotrexate was used in the past as an LSD substitute يعني بديل من LSD for recreational drug يعني drugs اللي يستخدمونها for abuse. وشكرا للإصغاء.